Round one. Fighters.
So, one more time, give a big hand, grand applaudissement pour tous les deux combattants, mesdames et messieurs. We have a winner, TKO in the blue corner, Daniel Vogel! So, ladies and gentlemen, here he is, right from Switzerland. Daniel, great victory. So, tell us about the fight. Well, thank you very much, first of all. Thank you for the opportunity to let me fight here. It was a tough fight. It was a good opponent, but I've been putting on hard work, and I need that money to get my bird. I toast her, basically. So I'm just fighting for money. Please give me some more money. At the beginning, you were fighting at the bottom, and then he gave us the chance to fight one more time in the stand. But it was better than for you to fight in the stand with this opponent. I don't really care no more where the fight goes. When I started my career, I used to be a kickboxer only. But now, training with the best team in the world, Team Cowboy, 4 corners, I became a complete MMA fighter. I don't mind whether the fight goes to the ground, whether it's in a strike or in the clinch. I'm ready for everybody now, ready for anything. Das sounds gut. Und jetzt noch ganz kurz schnell für unser Schweizer Publikum, nämlich der Daniel Vogel kommt auch aus der Schweiz wie ich. Und deswegen tun wir ganz mal schnell kurz auch noch mal an unser Schweizer Publikum. Kannst Grüße geben und noch mal sagen, wie du den Kampf gesehen hast. Ganz liebe Grüße an meine Kollegen, ganz liebe Grüße an meine Mutter, Heinz. Was soll ich sagen, Hop Schweiz. Grüße an alle Schweizer Kämpfer. Und wenn sehen wir dich beim nächsten Kampf, wo tust du als nächstes kämpfen? So schnell wie möglich, Mann. Ich brauche Geld. Ich bin gerade neu eingezogen in eine Wohnung. Deswegen mein Manager aber so schnell wie möglich. Ich brauche einen Kampf, ich brauche Geld. Aber bei Logo, oder? Ja, guter Mann. Kenn ich auch, sehr gut. Perfekt, super. Hat mich sehr gefreut, herzlichen Dank. Ladies and gentlemen, give him a big hand. Thank you so much.